Chai, my people, dem really talk am say whatever a man soweth, he shall reap. So John Ogbasi, na so you come take end your life? So na so your end come take come? Hi, this one na big lesson to evil people. This one na big lesson to some people wey be say dey give to others wetin dem know say dem no go fit take. Una see this our Nigeria brother don use your own hand take kpai himself for inside Italian prison. Look this guy well, whether na your brother, e don go. This popular big boy wey dem dey call AKA Rambo. If you know say you first stay for Libya, look this guy well. Look am well, 'cause dem say all day for the thief, one day for the owner of the house. Dem kpake this very guy in 2017 for Lampedusa when e just dey cross dey enter Italy for the evil wey e use our Nigeria brothers and sisters eye take see for Libya. Now e don use your own hand take kpai himself inside Italian prison. After e injure one of Italian warder wey be say dey take care of them. Wetin happen that very day wey be say im kpai himself so on the 16th of September 2024, na I wan come tell una so. Some of una wey dey do mama nyash business, some of una wey be say still be the girls wey you still dey chook those mama nyash business. Get am for mind say whatever a man soweth, he shall reap. Sometimes dey you fit just sow today. You fit be say the time wey be say the evil wey you do to people you wan take collect am. You don even old. That old age wey you suppose dey enjoy, na you wan take suffer. You see this very guy, John Ogbasi, na very popular boy for Libya, and the guy na big guy, na Nigeria guy. So I no wan talk the tribe, but I know say if I talk the tribe, na people go, "Ah, dem fit know dem na their work." I no dey tribalist like, "Oh, hey, hey," no. If I don dey talk, you know the tribe wey the guy be by yourself. So this guy, e dey pack people come from Libya, e go beat them, e go bruise them. So himself come get one babe wey e love for inside wey he don do bad. He wan come enjoy for abroad. Since the babe dey come abroad, he come still follow the babe, come push am so that the two of them come Italy, come find better life wella. As he just land for Lampedusa, na the people wey he do evil, even for inside boat when dem wan take cross, he even do evil. Throway girls put for inside water, do many, many, many bad, bad things. Many babe kpai for him hand. He go chook him own fellow African person to all those Arab people for there. He go go tell them where dem hide put, dem go come kpake them, kidnap them, begin dey demand money. Some people let go for him matter. Some go get belle for him time, he go disgwagwa am with him own, the belle go comot. As he just enter Italy for Lampedusa, na those girls just begin dey donation and dey tell them say wetin this guy use their eye take see. Since then, dem dey investigate the matter. When he don look am say dem don investigate finish, na to send am go Kirikiri. Na he come dey follow warder dey make problem. Dem say he don first make attempt before. Dem come stop am. This time, he by himself delete himself finish after he don injure the warder. Dem say na problem upon problem. E be like person wey be say dem just swear for him life say na wetin e go take end, na be that one. May your soul rest in peace o. But I know say some people go say soul rest in hellfire for the comment section, because people wey be say this guy do evil, e was too much. 2017, matter trend. Italian news dey dobale for the crime wey this man commit. Na so some people, according to them o, dem say some people wey be say this guy no even do evil, dem still use this guy take collect document for Italy. So people wey be say this guy don hurt, cause pain, cause tears, make una see the end of this guy. As he popular reach, na he use him own hand take commit him own suicide. You wey dey do evil today, you dey do evil, e dey sweet you. You do first, you comot. You do second, you comot. You feel say, "Ah, ebo dey. Ah, juju wey babalawo do for you, the one wey your papa do for your body, your mama do for your body, oh, do me, you strong." One day be one day, the day when those things go fail you, na that day hand go meet you. The time wey be say you no even expect say e go take happen, na your karma go come. You think say your karma go come the way you take treat other people? You see this guy, he kpai people, but him own, na he use that him hand wey he take kpai other people, take kpai him own self. You wey dey watch this video, I no know the kind prayer point wey you go pray for your enemy after you watch this very video, because you need to pray for them. Whatever dem sow, make dem begin dey reap am. The time wey Baba God know say dem go take reap am, wey go pain am reach their bone marrow, make dem take reap am. The family, make una see o, una son wey be Egbe Weja, aka Oga Rambo, nothing wey no reach am do. If you no reach am do, e go tear am. E don use your own hand take tear himself for inside Italian prison. May his soul rest in anywhere where God decide to keep am o. Yeah, because I no be God to judge. I just carry am come tell una news. Make una help me share this video. Share the video, make e go viral. Come check am well whether na your padi padi e be o, because e don go, the kingdom come.